tan difícil puede ser hacer una fogata. Busquen otro video para hacer fogatas o díganle a alguien que les ayude porque yo no pude, yo no sé cómo se hace eso. Hola mis muchachos y muchachas, bienvenidos a un nuevo video. Hoy voy a hacer una fogata como una hoguera porque mi familia quiere venir a hacer un asado, como una comidita bien rica. Y yo no sé por qué ellos suponen de pronto un poquito que yo ya tengo más o menos la idea. Voy a intentar hacerla porque pues primero no quiero quedar mal. Y igual pues qué tan difícil puede ser hacer una fogata. Como primer paso tengo que conseguir maderitas secas para poder pues encender la fogata, ¿no? Tengo que, como estos palitos. Como estos palitos de acá. Ay, me pegué re duro. Au. Como estos palitos de acá secos. Ay, no, me pegué. Como estos palitos de acá secos para poder prenderle fuego. Yo vi una vez que uno le saca estas como astillitas con un cuchillo, con un martillo. Con un martillo. ¿Sí? Yo creo, encontré estos vainos, como estos pasticos re secos. Yo creo que esto prende bueno. Vamos a coger un poquito, un puñadito para que coja fuerza el fuego. ¡Au! Eso tiene astillas. ¡Au! No. Me estoy pegando mucho. Bueno, yo creo que con estos pasticos secos igual pues después de que eso prenda uno le empieza a meter maderitas más grandes, más secas, más pastico y empieza a crecer el fuego. ¡Au! No, eso tiene muchas astillas. Bueno, ya voy a ir, vamos a ir por la casa, vamos a entrar, voy a cortar esto, le prendemos fuego, le sacamos astillas. Estas astillitas chiquitas son las que uno coge y las pone, son las primeras que, creo yo, ¿no? Que se prende en fuego. Luego uno empieza a echarle pasto y mete los palitos por los lados, así bien chiquiticos, para que eso coja fuerza y ya. Estoy hablando desde lo que yo creo, ¿no? Mi mamá se ríe y me dice que eso no me va a prender, pero yo sé que sí, yo estoy seguro. Igual, es que no puede ser tan complicado, y más si digamos uno tiene gasolina, ahorita vamos pan de la moto y le sacamos un poquitico y le echamos y eso coge fuerza menos de nada. Ya con pasto seco, maderitas, gasolina, eso prende fácil. Bueno muchachos y muchachas, eso fue lo que conseguí para prenderla. Yo no creo que esto me alcance para un asado porque es muy poquitico, pero después de que uno prenda, haga fuego, ya uno le mete más vainas, uno le mete más cosas, voy y busco más madera seca, más hojas y... Ay, ¿saben qué toca hacer? De pronto con esto, una de esas que va así, uno le pone así y una parrilla. ¿Y yo de dónde saco una parrilla? Bueno, ahí ahorita miro dónde consigo una parrilla, prendemos eso, y ponemos todo para el asado. Oigan, yo sí supuse que de pronto... Hasta ahora me doy cuenta que... Porque quité el muro. Y porque el muro se puede quitar, esto debería estar pegado. Donde uno se recuesta, ¿será que esto? Y esto es más ficti que... ¿Quién sabe qué? Esto no hay nada... Uy, pues pucha, eso está todo rezo. Muchachos, me vine para acá para prenderla aquí en este pedazo, pero me di cuenta que está este tubo y yo creo que de pronto se calienta y se daña. ¡Ay! Conseguí astillitas chiquiticas, esta ya con esto así prendes, esto está re seco. Entonces me voy a ir para otro lado con mis maderas y vamos a empezar a prender la fogata ya. Corren de acá, corren de acá. La voy a hacer acá porque de pronto pues con el calor el pasto verde se puede quemar. Pues el pasto verde no se incendia, ¿no? Solo el amarillo cuando está seco, pero sí se puede quemar. Entonces vamos a correr acá, como a limpiar un poquito para empezar a poner ahí toda la madera ya. Entonces vamos a ir a poner... Ah, pero necesitamos la mechera y la gasolina. Esperen, vamos por la mechera y vamos y sacamos la gasolina en una botellita y ya. Ay, qué rico. Voy a hacerle conseguí una botella para echar la gasolina, voy a hacerle un huequito a la tapa
cabe recalcar que todo esto he visto que lo hacen, ¿no? Nunca lo he hecho. Pero voy a abrirle un huequito a la tapa para que... un huequito, uy, se le hizo fue un huecote. ¿Para qué qué? Para echar la gasolina y que baje así y las pichamos para no tener que echarla así chorreada porque... Malú. ¿Usted cree que voy a poder hacer la fogata? ¿Sí? ¿No? Creo que no cree mucho en mí. Listo. Ahora siendo educativo... Uy. ¿Es dinero y qué? ¿Qué va a hacer? ¿Ese dinero qué va a hacer entonces? ¿Será que si yo pongo los fósforos y le echo gasolina se mojan y se apagan? ¿O por lo que es gasolina se prende? Bueno, los fósforos. El primer paso, las astillas. Pero no, primer paso para el viento, porque si no el viento no nos apaga la fogata. Un ladrillo aquí. Una acá. ¿Qué hacemos con esto? Que el viento no pegue por acá ni por acá. Y pues como acá hay pared, pues tampoco va a pegar el viento y no nos la va a pegar. Primer paso, astillas. Comamos astillitas como... ¿Astillitas como qué? Como en forma de fogata, como en triángulo. Así. Listo. Entonces las ponemos así. Uy, tengo muy poquitas estrellitas. Y ponemos lo seco para que coja fuerza, ¿sí me hago entender? Echamos pasticos y más pasticos. Eso, hacemos un gordo de pastos. ¿Qué es eso? No se quema. Ya, ahí está cogiendo fuerza. Corre, Tyson. Para la gata que no creyó en mí. Entonces vamos, toca ¿qué? Corran de ahí que los incendio. Toca echarle gasolina un poquito. Ay, re bien. ¿Más gasolina? Toca echar goticas de gasolina porque tenerle el fuego ahí tan así es muy peligroso. Y empezamos a meterle palitos. Otro palito. Bueno, intento uno fallido. No hagan nada de lo que hice, de lo que yo dije y hice, porque no prendió, se me apagó. Entonces intento dos. ¿Qué voy a hacer? Vamos a poner las astillas así, el coso amarillo seco acá y unos palitos así. Porque ¿qué me pasó? Que se me prendió esto, pero después no prendieron los palos. O sea, los puse encima y se apagó. Entonces ponemos esto por acá, como así. Esto como así, esto como así. Esto como por acá. Esto por acá. Esto así. Así. Y esto. Eso, así. Entonces, quemamos esto. Quémese. Vamos a intentar hacerlo sin gasolina o sin que usar tanto la gasolina. La gasolina. Ay, le voy a echar fósforos para que... Es que la mechera me quemó y no coger. Ay, ¿será que si le meto un fósforo ahí? Uy, yo soy reja. Miren, un fósforo acá. Como aquí enterrado. Para que haga que prenda todo. Está dando como rabia, como mal genio. Porque debe ser muy sencillo y me siento todo inútil. Porque toda la gente en el campo hace eso todo el tiempo. O sea, creo, ¿no?
pues yo he visto que sí prenden fogatas por ahí, pero pues si lo hacen a cada rato no debe ser tan complicado. Y estoy que, uy, ahora sí. Y estoy que le echo fuego y esto no quiere encender. Y ya me está dando, es como estrés. La verdad es que aquí tercer intento fallido. No pude hacerlo, me tocó, llegó mi vecino, él es un campesino aquí de toda la vida. Entonces yo le dije que si me enseñaba, él me dijo que trajera unos palitos, unas maderitas secas. Y ahí ya me enseñó y me mostró cómo se prende, cómo se hace de verdad. Ya. No, pero eso ya es más de lo que yo hice. Y entonces, pues si no coge, guarda, se le echa esta lonita aquí encima para que coja como calorcito un poquito, y si vuelve a apagarse, pues... ¿Y uno no le echa gasolina a eso para que prenda o no? No hay necesidad, pues sí. ¿Por qué nadie me lo dijo? ¡Ay, debo haber parecido un idiota! Muchachos, así es que se prende una fogata, no vayan a hacer nada de lo que yo hice. El vecino ya me explicó y prendió eso en segundos. Sin mentirles, yo llevo haciendo video como 2 horas y no había podido. Y el vecino lo hizo en 2 segundos. A mí me tiene impactado, impresionado, anonadado que ese señor lo prendió en un minuto, muchachos. Fue así. Él cogió un fósforo 1 minuto. Y yo llevo 3 horas y apenas le dije eso, el señor hizo y ahí ya la pudo prender, le hizo. Estoy impactado de lo inútil que uno puede llegar a hacer a veces. Uno no sabe hacer fogueras. ¿Saben qué aprendizaje del día? Y ¿saben algo? El vecino dijo una palabra que me quedó como resonando en la cabeza. Y es que dijo, al fuego hay que paladearlo. Escuchen eso, paladearlo. Y yo, ¿paladearlo? Me dijo, sí. Y el significado de esa palabra un tanto campesina es que hay que echarle, alimentarlo, pues como con hojitas, pues no, ¿sí? Dándole hojitas, haciéndole así, echándole buen fueguito, poniéndole hojitas a cada rato. Eso es una palabra buena, es el aprendizaje del día. Me gusta esa palabra, voy a aprenderme más palabras así campesinas chéveres. Y pues nada, muchachos, muchachas, no olviden darle like, suscribirse, activar la campanita, ya se la saben todo. Muchas gracias, chao.